Hola chicos, bienvenidos a un nuevo video. Hoy chicos les voy a decir cómo Si lo nuestro hacer no está bien. Bueno, miren, aquí está mi amigo Neider. Hola. Hola. Chicos, ya le vamos a dar los ingredientes. Ya venimos. Y chicos, ya regresamos. El primer ingrediente es cola blanca, mírenlo. O colbón. O colbón, o silicona, lo que sea. Pero qué pena. Otro es la mitad de un vaso con agua. Sé que estás mal, no quieres hablar. Niña, deja ya de llorar por aquel que ayer no te supo valorar. Tú eres más que ese idiota. Mira que el tiempo se agota. Sal a disfrutar mi vida, yo quiero verte bailar. Aprovecha que andas sola, que ahora nadie te controla. Y chicos, lo primero, abrir el borax. Vamos a abrir el borax. Y lo vamos a echar. Ay, no, espera. Creo que no vamos a empezar. Chicos, echaremos el borax. Echaremos el borax en el agua. Todo. Para que quede más bacano, rápido. Y chicos, seguimos echando el borax. Después de ya completamente vacío. Y después de ya echado el borax, vamos a mezclarlo con una cuchara. Es mejor pequeño, sino que este Toronto la consiguió grande. Ya. Lo mezclamos. Como hombres. Papá. Después. Se nos Se nos acaba de hacer un reguero. Ya, quita esa parte. Y chicos, pusimos esto para que no se ensucie la mesa. Y ya cuando mezclamos ya el borax con el agua, lo apartamos. Y ahora tenemos que echar todo el carbón. Echar todo el carbón. ¿Todo? Sí. ¿Todo? Pues yo no sé. ¿O cuánto, la mitad? Quítale la tapa. Es mejor así, se ve más bacano así. Y se va a demorar una eternidad. Se va a demorar una eternidad. Una hora después, patuchapa. Mejor lo abrimos así. ¿Todo? ¿Qué? Ojo, sí. O no sé. ¿Será que mucho? No, yo creo que todo. ¿Todo? ¿Sí, todo? ¿Todo? Tenemos estos espacios. A que le quede para el colegio. Y después de ya todo, si ven esta pequeña cosita de aquí, esta pequeña cosita colorante, vamos a echarle por ahí unas 100 gotitas, no mentiras, por ahí unas 5 gotitas. 5. 1, 2, 3, 4 feliz y 5. No, venga. No, ya, mucho colorante. Ya, mucho. 5. Nuestro propio 5. Y después vamos a mezclar con una cucharita. No. ¿Sí? Ah, bueno, solo está. Sí. Más. ¡Uy! Sí, yupi. Mientras que echando el agua se lo revuelvo yo. Con las manos. Sí, ya sé. A ver, no se pase. No, se lo revuelvo con las manos. ¡Ay, qué asco! Hágale. ¡Qué asco! ¡Qué asco! ¡Qué asco! Se está convirtiendo en el slime. Pero coja tú. Quiere que salga mezclándolo. Echamos mucha agua. Era poco a poquito y usted le echó todo poquito a poquito. No, así está bien. Debemos que mezclar, no hay que perder la esperanza. Coja. Está quedando la slime, sí. ¿Puedo echar esto ahí? ¿Qué? ¿La cuchara? Sí. Era poquito. O sea, poquito. Botamos esta agua linda, bolsita. Y la debemos cortar.
Pero salvamos todo el slime. Ya no salvamos nada. A ver, sigamos. Y sigamos mezclando. Va a ayudarte eso. No, pero mete slime. ¡Ah! Y seguimos mezclándote, chavales. Pero Toca recoger todo el agua. ya, mucho. Mire, me quedaron un poquito florecitas. Un poquito Ahora como un verdes. recipiente para echarle el slime. ¿Quién dijo yo? Ah, bueno. Entonces, ¿qué lo vamos a hacer? Sí, pero eso es después de que uno ya lo use. Master Line. Ush, qué potente, ya lo digo. Aparte, usted tiene más espacio para irse para allá. Ya, uy, sí, ahora. Mire, pero es que a mí me toca correr, güey. Miren. Vaya, ¿A dónde? a botar esto. A ver, muestre, tío chavales. Muéstrate, chavales. Pero rápido, no hay que... ¿Qué? ¿Y ahora qué hacemos? Ay, siga. ¿Qué? Pero ya vengo. Ah. Lo acabaron de regañar. ¿Qué pasó, Meyer? No ha pasado. ¿Y ahora? Ahora, lo que nos falta es Que se disfrutar del suscriban. slime. Chicos, suscríbanse, denle like y comenten. Si pudieran hacerlo. Muestren si pudieron hacerlo. A nosotros no funcionó. No funcionó. Entonces, chicos, para que no se les seque, deben quedarlo en Un recipiente. recipiente y taparlo para que no se les seque. Chicos, espero que les haya gustado este video. Nos vemos en el otro. Adiós.